Mongato ambiri tikutsatira bwino kuti mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika m'masiku apitawo anabola mtambo ulendo wopita ku South Africa. Paja ulendo umenewo anapita ndekuti ndi madamu awo amene watundi a Gertrude Mutharika panali pa 1 Machi chaka chimene cha 2026 pameneno ananyamuka ulendo umene kugwisa ntchito bwalo la ndege la Kamuzu International Airport. Paja ulendo umenewo unali wake wapadera ndipo satira zimenezi mtsogoleri wa dziko lero pa 12 Machi chaka chimene cha 2026 abwererano kubwera ku dziko la Malawi kugwisanso ntchito bwalo lomwero la Kamuzu International Airport. Ndipo kumeneko analandidwatu ndi akuluakulu aboma mosogozedwa ndikuti ndi a Justin K Saidi amene ni mlembi mkulu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna. Inanso kumeneko kunali ena mwa akuluakulu aboma kuphatikiza pamenepo ndikuti no Norman Chisale anali kumeneko tithaso kuona pa chithunzi chimene chikusera pa skrini pa topo ndithudi Norman Chisale ukachinga wina mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika. Of course atafika kumeneko ndikuti no anakayendera perete wa asilikali asananyamuke ulendo omapita ku nyumba ya boma ndikuti ya Kamuzu Palace. Ndetu ulendo umene wake wapadera sikuyamba kupita ku dziko limene South Africa paja pamene anasankhidwanso kukhala mtsogoleri wa dziko. Ulendo woyamba ananyamuka panali pa 1 December 2025 ndipo anabwereranso ku dziko la Malawi panali pa 15 December chaka chimenecho cha 2025. Tithato kusemikiza kunena zonoti mtsogoleri wa dziko akamayenda sakumasenza chigulu ngati imene amachitira a Dr. Laza mbuyomo. Tithaso kuona pamenepo Norman Chisale ndikuti sanapite nawo anapita ndi mabodyguard ochepa kwambiri komanso sakonda kuyendayenda mtsogoleri wa dziko. Nthawi zambiri akabwera chonchi ndikuti akangolowa ku State House pomatuluka ndikuti amakhala ulendo wake ofunikira kwambiri kusonyeza zonena kuti akupanga follow ma austerity measures amene ayika ngati njira imodzi yofuna kuteteza chuma cha dziko la Malawi. Pamene anakhala Dr. Lazarus Chakwera ndikuti maulendo bwezi ali chigulu apita uko kupita uko komano makosana mukaona bwinobwino pa zithunzi zimenezi sipakuonekatu ma vice president paja ndi first vice president komanso second vice president. First vice president a Dr. Jenasa sanaoneke pamenepa komanso ndikuti a second vice president a Enoch Chihana sanaonekenso nawo pamenepa kapena anali busy akuluakulu amenewa. Tikasatiranso bwinobwino mmene amanyamuka mtsogoleri wa dziko kumapita kumeneko anaperekezedwa ndi amene a Justin K Saidi mlembi mkulu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna. Tizinena kuti akuluakulu amene nthawi zonse amakhala busy ayi mwina amakhala busy komano azi protocol nthawi zambiri timaona kuti mtsogoleri wa dziko akamatuluka ndikuti no kumakhala vice president ndetu kaperekeza mtsogoleri ameneyo ngati palibe ma issues komano pakhala ma issues ndi pamene timaona kuti nthawi zambiri ndikuti vice president sakhalapo. So inali observation chabe penepo makamakaso potengera ndi ma issues amene ali pakati paja ameneno a Dr. Jenasa anazapeza zoti amapita ku birthday ya mwana wawo ku UK kumeneko ndi nkhani zake tikutsatira bwino amene zinaliti zinatengeranso kuti apita Mutharika ndi amene azapanga intervene kupanga clarify bwinobwino pa nkhani zimene zija. So mwina ma issues yake ndi amenewo. Anyway komano ngati inatsatiranso bwinobwino pamene mtsogoleri wa dziko amanyamuka ulendo umenewo kumapita ku dziko la South Africa pa 1 Machi chaka chimene cha 2026 kunalito nkhani kuchoka ku dziko limene la South Africa kuli ka TV kena kamakhala kamba zambiri zokhuza ndi mtsogoleri wa dziko apita Mutharika kuti akunyamuka ndikuti no chigulu cha anthu chikuwaperekeza ku airport chani ena akupita ku chipatala ku South Africa ndikuti akalandira thandizo la chipatala kumeneko ayi ndikuti no akubwera ku dziko lathu chonsecho ndikuti kwawo health system ili broken chani zambiri anayankhula ambiri so tikupera nkhani zake tinazisata bwinobwino mmene zinalili kuphatikiza panepo kuli kaguluso kena kake konoko ku dziko la South Africa kamene kamadziwika ndi zina loti Dudula nakonso ndikuti kamayankhula zambirimbiri zokhuza nano ndikupita kwa apita Mutharika ku dziko la South Africa. Ndero kusatira zimenezo zinaperekatu mphamvu ku zigoba za chipani cha Malawi Congress Party zinawatha mawu kumeneko ayi akunyamuka kupita ku South Africa ndikuti kunoko ku Malawi health system ili broken muzipatala mulibe mankhwala ayi ndikuti no madzi aukondo zambirimbiri
zimakha zikuyankhula pamenepo ndekuti zina zimvekere ayiayi mukangoyerekeza kumanga ndekuti no kaphungu wa chipani cha Congress Party kaya ndani olo kusangoyerekeza kumanga chakwera ndekuti inuyo muzaziwaso kuti zapanga zothekera zina zonse tizampanga impeach president Mutharika zambirimbiri haya magayi kodi ino which go base imene mukunena zona kuti mukampanga impeach Peter Mutharika kubalalika ndi dzuwa la opposition paja munkazanena zona kuti opposition ndi kumanda nthambi ija muli mboma mukunena zona kuti boma lomweli simukusintha mpaka na 2030 pano ndekuti ino muli kumanda kumene munkanena koja ayi menemo nkhani zake nimezi kuendera komano mwene ati mangufati ngothirapo mulomo pa nkhani zokhuzana ndi Peter Mutharika kupita kumene ku South Africa ndekuti kaya mapita ku chipatala kaya whatsoever popeza amanena zoti ulendo umene ndi wa private ngati amapita ku chipatala fine munthu timaziwa zona kuti amadwala palibe munthu amene anganene zona kuti samadwala munthu wina aliyense nthawi inake tope amazapeza zoti sakupeza bwino wapita ndithudi ukafuna thandizo la chipatala ngati amapita ku chipatala that's fine palibe mlandu wina uliwonse komano nkhani ina ndiyokunena kuti aboma ofunikira zona kuti ngati nkotheka kumanga chipatala cha mphamvu china chake tikakumbukira mbuyomo kunkazamveka nkhani yonena kuti amafuna aboma kumanga chipatala ndekuti chaukamuzu barracks uko kaya ndikuti chipatala cha asilikali chani ndicho ngati kungakhale ma issues ma emergencies ena ake okhuzana ndi akuluakulu aboma chipatala chimenecho chitha kumathandiza kupereka service yofunikira nawo nkhani zimenezo zinangothera m'malowa komano ndikofunikira kwambiri kuti chipatala ngati chimenecho chitamangidwa popewa maisotsi ngati amenewa of course timazamvetsetsa zonena kuti government ili overstretched ndi ma issues ambiri komanonso ma issues ngati amenewa ndofunikira kumaganizira kupangira mawa pasazakhale kuzingwa ine ndi anzanga okanda timapita ndithu tizipatala ta boma tomweti makalimbana kumeneko kaya ndikuti notipeza panado chani zabwinobwino mwa chisomo cha Mulungu wote mapeza kuti tazitolera komano kwa akuluakulu zimafunikira kuwunikira ma areas ngati amenewo ayi ndithu mwalandidwa president ku dziko la Malawi mwafika ndithudi mu nthawi yake nkutheka kuti mupangekonso fix ma issues atambwali enake amene nzika zambiri za Malawi zikuoneka kuti sizikondwera ndi mmene akumapangira handle ma issues amenewo so amalawi ambiri chikhulupiriro amayika mwa inu ngati mtsogoleri wa dziko tikhulupirira kuti ma issues amenewo mothandizira kwambiri kuwapanga fix ayitu mmenemo nkhani zake ni mmene zikuendera nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazo kuti mtsogoleri wa dziko wa Professor Arthur Peter Mutharika afika ku Malawi kuchokatu ku dziko la South Africa kumene anapita pa 1 March chaka chimene cha 2026 ati maganizo amenewo alipo mothofotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu sewaliyo panga like video imeneyi komanso subscribe channel ya Fox Malawi News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kufikirani mosavuta.